Bang, baa carito kini tu, Bang? Nan sapetak di simpang Lubuak Aia tu, baa kaba tu, Bang? Lah magarik nampak kini mah, Bang. Iyo, Yat. Itulah, si Ray nyo kan buka usaho je. Jadi, tampek ndak ado tu mangko abang tawarkan ka inyo. Yo salut wak caliak abang nak. Lah susah bantuak iko mah, sempat jo abang nolong urang lai. Yo keren, Bang. Masya Allah. Abang se alun kenal lamo jo urang tu lai. Wak takuiknyo mah, beko abang dimanfaatkan se dek urang tu mah, Bang. Indak gai doh, Yat. Katiko ado model ko lo bisa nolong urang awaknyo. Tu masalahnyo ka manfaatkan abang, Yat, ah. Tu urusan inyo tu, ndak urusan abang tu. Ciek lai ndak lo pereh bang agiahan ka inyo tu doh. Lai babayia juo. Yo, hargo-hargo tagaiang tu bang agiahan ka inyo, ndak lo maha-maha tu. Bara tu, Bang? 3 juta mintaknyo. 3 juta? Urang sabalah mah, Bang, tadanga dek awak 7 juta mah. Murah lai, Bang. Ndak baa gitu doh, Yat. Kadang tu awak basadakah payah kan. Ganti-ganti sadakah bang kurang tu mah. Ndak baa gitu doh. Ah, iyolah, Bang. Untuang-untuang jadi ibadah juo lah nak dek abang. Yo, untuang-untuang jadi ibadah nak tu, Bang. Ah, latek lah tibo, Bang. Makan nak lai, Bang? Ah, iyo. Lah, kalau lai. Itu dek urang dek lah azan. Bayia ko, ah, deh. Lah. Awak lah bayia, Bang. Dosa lah, Bang, bayia. Yo, bayia. Eh, Bang. Suka-suka, lamo bana. Anak bujang lambek. Indak je barubah-rubah. Bilo ka babini model tu lo. Kulik takulik taruih je. Janlah bantuak itu bana, Bang. Eh, santa lai dek babini lai mah, Bang. Ko target siap rayo ko mah, Bang, ah. Patang se karayo, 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 rayo bilo. Eh, alah den. Karajo lah tatap, lah banyak panghasilan. Eh, alah awak gagah bini lo nyo lai doh. Mangkonyo sabalum bini tu lah, jadi capek, capek tibo tek lah sudah Isya tadi, kalau jam bara hari, Bang. Lah mangapa siko tadi? Oh, ya lah, ya lah. Sana tadi lah capek mah, Bang. Cuman tadi Honda bocor di jalan. Jadi itulah. Abang dicaliak-caliak, kusuik bantuak kini mah, Bang. Baa tu? Banyak salah. Sagagah ko kusuik je, Yat. Ah, indak masuak ka Yat tu. Biaso jam-jam model ko, ari ko, ko kan ngopi di U Cafe, wah. Cuma, itulah, Yat, lamo tibo, biaso siko nunggu. Maleh, Bang, maajak Yat, bana kusuik bantuak Bang, Yat, tu. Nah, ndak kusuik bana, ndak. Yo kusuik saketek, yo kusuik itunyo. Dek karano diet indak. Eh, baa lah. Weh, tadi tibo lah, tibo di kafe minum kopi jantan mah. Ko indak. Kuah. Tangguang lah dek kini, Bang, ndak pamajak minum dan siko duo kini, Bang. Kalau masalah minum tu, bisa digoyang mah, Bang. Ndak bisa kini, bisuak bisa minum mah, Bang. Ado masalah, Bang, kini, Bang? Lah lamo mah dek kenal abang mah. Yo babeda bantuak ari ko mah. Ko ado bantuaknyo, ado masalah gadang abang bantuak, Bang. Itulah ya, Bang. Jadi, Assalamualaikum, Mak Da. Ah, waalaikumsalam, bro. Ah, apo kaba, Mak Da? Kaba elok. Alhamdulillah. Di ma bro kini ko? Eh, lai ko, baliak ko laju. Ah, baa, lah rami? Alhamdulillah. Ado kaba, Uda? Suak lai karajo suak. Eh, lai, insyaallah, kalau nak jalan, baa lah dek awak, usaho awak tu. Siapa yang butuh, diantarkan, nah, kan begitu. Iyo, iyo, iyo. A nan kito lah. Itu mah, ambo kan minta tolong, ciek. Kini kan ndak sadang di kampuang lo, sadang di dinas lua lo kini. Iyo, ado disalasaian lo proyek saketek. Ah, urang sibuk mangarati ambo nyo. Andai, andai. Ah, lo. Ka minta tolong bagian bahan bangunan. Simin, kasiak. Simin, kasiak. Iyo. Untuak antaan ka? Untuak di rumah tahfiz. Oh, rumah tahfiz. Ah, rumah tahfiz, iyo, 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 ambo tahu, ambo tahu. Jadi, iko lah di lua proyek ambo ko mah, ambo kurir kan, nah. Ah, bialah ambo bantu se, manolong se. Iyo, di ambo kasian lo, ambo ka minta tolong lai. Ah, jadi bisuak simin bara? Simin 10 sak jadi tu. Simin 10 sak, simin 10 sak. Kasiak agak saoto no ado. Ah, jadi, jadi. Ah, cuma model ko, bro, ah. Iyo, pakai piti bro lo deh, bisuak mau ganti dah. Iyo, kini baa namo tu, ah? Alun ditransfer lo dek klien ni. Kan lai bisa, nah. Baa lo manyabuik ka Mak Dang, eh. Payah kini. Dak, model biaso jalan lah, usaho ko urang mamasan jarang gitu. Onde, baa caro dek tu yo? Ambo lai mau nolong ma, apo, ma namonyo, ma, mambalian, tapi yo piti yo sadang dak ado kini dek tu. Agak diusahoan bisa dek, bro. Masalahnyo lah tajanjian lo ka urang tu dek ambo. Ah, cubolah ambo apo dulu. Ka toko bangunan, eh, buliah namonyo di pon manjalang tu, eh. Manjalang piti ado. Nyo kiro-kiro lah bara lamo lai piti kan ado. Saminggu paliang lambek tu lah, tapi di bulan. Ah, bialah ambo bantu. Ah, iyolah. Ah, makasih banyak, bro, ah. Yo, sama-sama. Eh, alun Mak Dang. Ado-ado ajo. Kadang, antahlah. Sudahnyo batolong awak. Ah, minta tolong lah kawan. Bantu urang ikhlas se tu, Pak. Nak minta tolong ado lah. Tak ikhlas nyo nolong ni bantu dah. Ado nyo carian solusi, ya, kini nyo minta sasano ka awak minta tolong. Ni kok tahu dek ko nak nangkek api dah. 10 sak semen, eh. Ditambah lo saoto kasiak. Bara deh. Tu pun lo, buek malu-malu den ndak. Minta tolong jan macam itu, kirim piti, atau tolongan mantan. Ko mereka menayoan mo. Piti ke lihat tu. Ndak ada pakai itu. Pati lah, utang-utang so. Cak, eh. Eh, cak, iya lah, kok nelpon, eh, kok lihat lah. Aduh. Yo, Dang. Ah, tadi, bro. Ayolah. Eh, makasih banyak yang patang, bro, lah ditolongan, lah tibo barang di tampek, kan. Bara sado? Yo, tu payah ambo maurus, nak mayakinkan urang kodai bangunan tu payah. Walaupun bon ndak bara deh, Iyo, iyo. 1.500.000 nyo. Ah, tapi payah mayakinan lah. Tu lu pandai lah, apo nak urang tu pakai lo namo ambo kan. Oh, iyo, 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 iyo. Ah, setengah mati ya. Tong lu. Tu lah jo ongkos kah? Kini alun leh. Ongkos bisuak lah mungkin ado masuak. Model ko mah, Madang. Ha. Yo, mungkin minta tolong lo ambo ka Madang, Mak, yo. Ayam samo tolong ini tu. Yo, paralu piti lo ambo. Agak 950 lah. Ansuran rumah tibo lo. Saparuah. Jadi, kalau bisa diringanan di Madang, Wak, eh. Yo, tak bilo dek, bro, Bang? Kok kini, nyo bisuak kan ari Sanayan, Wak. Yo tu tempo bisuak. Oh, bisuak yo. Masalahnyo itu, bro, ah. Ambo dak tahu sadang piti ni, bro. Ha. Kok lai bisa bisuak, eh, ambo cari aja lah bisuak tu. Iyo lah. Bisuak tibonyo. Iyo, kok minta tolong lah ambo bisuak dio lah. Ah, insya Allah siang bisuak ado mah. Dicari jalan bisuak. Jadi, makasih, Madang. Ah, jadi. Ambo pamit dulu, ko hujan ka turun lah. Jadi. Ah, makasih banyak lah, bro. Assalamualaikum. Salam. Bisuak, Madang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Sahabat Asa. Kali ini Ana Mary ingin melaporkan progres dari Masjid Habibur Rahman, Kampung Quran Madani. Alhamdulillah, masjid kita ini udah mencapai 60% pembangunan. Dan di sini teman-teman bisa melihat bahwasanya kaca-kaca dan jendela sudah terpasang. Dan sekarang kita akan open donasi lagi nih, sahabat, untuk pemasangan listrik dan untuk sound systemnya. Ini kesempatan banget loh, sahabat, untuk sahabat semuanya, untuk amal jariah dan donasi yang sahabat berikan, insya Allah akan kita gunakan untuk pembangunan dari masjid kita. Terima kasih, barakallahu fikum. Eh, di ma lah si Dayat yo? واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. Ah, assalamualaikum, Yat. Waalaikumsalam, Bang. Lupo, Yat, yo. Capek lah mari ko. Abang lah tunggu tadi ko. Oh iyo, onde lupo, Bang. Maaf, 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 Bang. Ah, di, den OTW, Bang. Santa lai. Yo, oke, langsung, Bang. Yo, Bang. Assalamualaikum. Ah, iyolah, capek deh. Assalamualaikum, Bang. Salam. Ah, sudah, sudah. Ah, iyo, Bang. Eh, lamo lah, ko kopi lah dingin kan, kopi se lo. Diangek se. Ah, abang kopi jantan dek bang ah. Ah, sali lo. Ah, carito kini tu, Bang. Nampak serius bana, nampak mah, Bang. Abang kan nio bali laptop untuak di Mahat Tahfiz Kampung Quran Madani tu, ah. Tapi piti pang ndak cukuik kini masalah tu. Patang tu kawan bang kan minjam piti. Nyo janji ka mambayia, cuma sampai kini alun bayia doh. Manga lo pitih Bang Ruswan. Aman tu mah. Datang sajolah ka kadai. Bara Bang butuh laptop? Ado. Ndak itu sabananyo, Yat. Kalau manjapuik, manjapuik-manjapuik tu lah geleng. Apolai Dayat tu san, nak. Sia minjam pitih abang tu? Kawan abang tu, ah, ado nan waktu makan lotek mah, tanyo, "Baa nan di simpang Lubuak Aia lah Bangari?" Inyo tu. Oh, kawan yang abang caritoan patang tu. Yo, lah ingek dek nyo. Kejujuran, kepercayaan, jo pitih lah bauji nyo tu. Tapi ndak yo pueh bang tu. Kan batua pangan adat di abang mah. Ndak salasai kawan abang tu doh. Ndak jaleh bana ameh ko mah, Bang. Kito uji jo api, Bang. Yo, tu takana dek abang, itu lah takana dek abang. Niaik abang tu emang itu sabananyo. Manuruik kamari tu, ah. Ka mintak tolong lo ka Yat. Abang nio mauji ameh ko, iyo lai kameh sabananyo tu indak gitu. Antah imitasi gitu. Rencana abang model ko, Yat, ah. Abang kan ka bali laptop tu. Jadi, rencana abang tu, abang suruah urang ko pai bali. Beko lah sudah nyo bali beko, abang suruah nyo pai maanta langsuang. Ah, iyolah, Bang. Ndak baa doh. Suruahlah datang ka toko, Bang. Kan iko ide-ide dari Dayat lo dek Bang, kan? Ah, wak sukseskan lah ide ko. Ko lah strategi yang paling mantap menurut dek mah, Bang. Wak buktikan emang ameh ko yo bana-bana ameh ndak gitu. Iko lo lah momen untuak Dayat ko mah, Bang, untuak mambantu Abang. Ndak ado. Awak saksikan bana, Bang. Iko yo bana-bana ameh atau imitasi yang kecek Abang tadi tu. Pokok tanang aja lah, Bang. Kalau masalah lapangan mah, agiah sa ka Dayat. Sa Dayat atur tu. Ndak ado. Di, ndak baa ajo doh. Bialah, masuaknyo lanjua ka mulia komputer tu, suak. Salahnyo, ndak saba lo bang nunggu dek lo tu. Nah. Halo, assalamualaikum, Yat. Waalaikumsalam, Bang. Aha, kaba Yat ni ko? Alhamdulillah, kaba baik, Bang. Iyo, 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 iyo. Untuak laptop tu yang di bawah standar jadinyo, Bang. Oh, bawah standar jadinyo. Tadi anggota nelpon, Bang. Nyo ado urang tibo di kadai untuak laptop Mahat Tahfiz katonyo, yang di bawah standar, Bang. Laptop yang diagiah tu yo laptop yang bawah standar, Bang, sasuai yang dibali. Ah, iyo, ndak baa doh. Ah, jadi ya, makasih banyak, Yat. Ya, Bang. Ya, assalamualaikum warahmatullahi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam, Bu. Bapak, ana ingin mengucapkan terima kasih sih, Pak. Sebenarnya kita tuh cuman butuh satu laptop, tapi alhamdulillah Bapak ngirimin dua. Terima kasih banyak ya, Pak. Ya, ndak apa-apa, Bu. Itu kami sekeluarga udah terniat seperti itu. Ya, mudah-mudahan dapat dimanfaatkan, Bu. Kami atas nama Mahat Tahfiz Kampung Quran Madani mengucapkan terima kasih. Semoga Allah membalas semua kebaikan Bapak dan semoga Bapak sekeluarga selalu diberikan kesehatan, keberkahan, dan rezeki yang melimpah. Amin. Terima kasih banyak ya, Pak. Sama-sama, Bu. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam. Kan, tu kecek den kan, Bang. Sagalo sasuatu tu harus tauji, Bang. Kan itulah, ya. Abang dipasan urang gaek bang model tu nyo. Di mana awak? Ya, di rantau, di kampuang, di mana lah, cek. Harus, apo, wak? Bakato bana, bajalan luruih. Ndak ka lamak di awak doh, lamak di awak katuju di urang. Jadi, Bang, baa namo nak? Kok jio-jio patuang nah, ngongok bawang nah raso bang lah. Kalau pakai itu nyo gitu. Patang tu dek tambah lah, Bang, samo bonus. Ado bonus tu speaker, diagiah patang tu. Tu ditambah samo mouse, diagiah lo. Tu ado tu babarapo komponen-komponen yang ketek-ketek lah untuak palangkok laptop. Ah, tu diagiah tu mah, Bang. Hah? Agiah lah bonus? Astagfirullah, anak ko leh. Pangiriman ka abang, laptop tu nyo. Ndak ado bonus-bonus di fotonyo tu. Jo Dayat dikicuah, Mak. Ah, iyolah, di baa lah ko, eh. Dek mangko mah, dek agiah bonus itu, dek dak nio nampak langsuang, Bang. Mangko dek titip ajo. Dek abang ado mambali laptop, dek titip bonus ka situ. Mandanga kato abang tadi mah, dak sampai kiro bonus tu dek abang doh. Masalah ya, pas sampai apo mah? Uji ame jo api tu, eh. Iko dak paralu jo api uji tu, ya. Jo aia je bagosok tu nampak, putiah nak ame tu doh. Imitasi gitu.